Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Lester, ngamdinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin, ilingad na klaangan itinagan a Lester, ngam pasensyakan tadjakon inlanad ti address ko. Adon nga upload siyo tinang nangagak ang nakaibati iti adal kadagiti padak adumdumngag. Kat naawis matiriknak anang ipatulod iti pakasaritaak, barang makaibati mat iti adal kadagiti dumdumngag. Sapay la kumamanang tamapili mat ama idrama ti pakasaritaak. Rugyak man nga rod ti agsalaysay. Nay, nagsapakan anak kareeng maya balasang kao. Wan tatang, taaglutok iti armosar. Adamin sarok ita ni Lester. Anya? Di mo't day off na ita. Ada kanunas kan nga ilepas na di opisina, tatang. Kastaya. Una yan, kaslawanan inanana. Di pa'y matataong dito'y balay. Kasta talaga, nang runa no ado ti klienteda, tatang. Naimbag man ta na irwam ka ni ti kasta trabaho ni Lester, Maya. Di kay pa'y makaaliwak sa'y mo't adwa. Gagangay na tatang. Busy mo't nga minakanayon ti asawa. Mala,
Agluto ka nga rodan, tapno makapaglanglang kayo nga agarmusar. Wan tatang, agkape kayo matan, tapno mapudutan tarusok yo. Nakaluto akong Lester. Mangan ka pa nga umuna, sakbay asumrot ka iti opisina. Naluto kong ti paborito mga armusar. Diya ako nagarmusar. Diya tulangan kan din ito opisina. Nga madamot na luton. Mangan ka pa'y aglang lang tan amangan. Mangan kalatan, mapanakon. O sige, oray ang kape kalaangan, tapno mapudutan ti rusok mo. Saanan ko naklang rodan. Mangan kalatan, mapanakon. Sige, no isuti ko nam. Aganad ka nga rod iti panagmanehom, Lester. Day, apay nga agmay-may sa kaabang mangan maya. Sa dinutayan ni Lester. Simra kan iti trabaho na nanang. Saanan ang nagarmusar. Apay ngay. Di mo't nagsapa ka nagluto, ako na ni tatang mau. Wan nanang, ijay to kanon kantin, ijay opisina da mangan. Ay, hanya lakit din ni Lester. Kasla ka na yun nakamkamakamad na ti oras. Nasapa ba imot? Kanadamot lugan na mapanidya opisina. Nanang, di ka lako mga rod nagringan anasapa. Saan mo't lagayam amangan? Nukas ta nga main, imbaga na kuma, tapno saan ka masapa nga agririeng. Sana bale nanang. Okay laeng. Tapno masapa mo't ang mairing Pasko dagiti trabahok dito'y balay. Hala, sada bale. Kaduan kan amangan. Nagkapingaminan ni tatang yaw. Isa madamdama ka nun amangan. Ay, sige nga rod nanang. Umay kayon, taglang lang tayon amangan. Anya day ko na maray. Kuna kaasim at yaman ugang mo. Kuna ba nasapa nagluto iti armusar? Ngam saan mo't anangad ni Lester? Anya? Ne, naglukon. Kat no nasapa ang nakaluto ni Maya. Kalpasan na saan anangan. Wen, nadanon ko piman ni Maya nga agmay-may sang agar armusar. Kaasimot. Ay, amom maray. At amadmadlaw ko ni Lester kadag ito'y napalabas nga aldaw. Ha? Anya da ita, lakay? Apay, di mo ayang nadlaw akanayon nga awan dito'y balay. Oray day off na, sumsumbreklat na iti opisina da. Diyak pa'y napuutan na nagtalinaod ditaw eh. Kaasimot ni Maya, tadi na pa yun maipasyar. Ay, wan nga rod alakay. Sapay nakasingsingpot ni Maya. Ita kuma, tawan pa'y anak da. Kanayon kuma, ti panagaliwak sayda. Tanoad danton anak da. At danton as-asikaswan ni Maya. Diyak man mo dyan na laing nga anak mo. Hanggang adan tulat na panagsarita mi adwa. Ibagak to kan kuwa na dagiti mapalpaliw kao. Nasaysaya at pa'y. Imposible asaan ang makadlaw da ita manugang ta iti kasta nga ugali ni Lester.
Naatawanan nga agdandan na kami kan ni Maya, ngam awan pa'y anak mi manang Emmy. Nasingpat ni Maya, awan ti makunakkan kwa na. Naasikaso kanyak, kan kadagiti dadakkel ko. Naamamok ni Maya babaan iti may sa agayam. Kat manipod idin, nagbalin kamin anasinged iti tunggal maysa. Agingga iti naadaan kami iti relasyon, kat napagnumuan mi nga agdan na kamin. Adamot ten plano mi nga agkalaysa. Ngamjak amumanang, takasla na pukaw tigagar ko, gaputa saan matlaangan nga agsikog ni Maya. Dayta ti makagapo no apay akasla timmamnay ti pannakilangan ko kankwana, anadlaw mo't adagos, dagiti dadakkel ko. Nasaya at simangpot kan, Lester. Itaman payasan ka narabyan ang nag-awaid. Sana kami na nag-overtime itatatang. Ti kunam siguro, jak madmadlaw ti jar mo kadagiti kalabas anya. Ha? Anya ti kayo asawan tatang. Amok, at dadagiti gundaway amarabyan kang agawid ngam saan kamot ang nag-overtime. Tatang, apay anak kao. Adda ka di saan na pagkinkin na awatan kan ni Maya. Ni, awan tatang. Amok ang makadkadlaw motan ni Maya iti kastang aramidam ngam saan lang agtagtagaray. Lester, nasingpot ni Maya. Di mo kumaikan iti rasound tap no mauma iti aramidam. Tatang, mapanak pa iti silid mi. Nabanugak, kayat ko tagina na. Basa ko na nangan. Nagpasit mo tuntikinan mo. Saan mo kadya kaya tilinuto kasi daan? Awan nga min ganas ko amangan. Sana bale, agluto ak madam na may ti merienda. Ay, wan gayam. Imawag itay nila ni. Agim imbitar. Oh, anya ka no to osyon? Kasangay ka no di anak na nga anak ta iti bunyag. Kan amom, imbaga na kanyak amasikog ka no manan. May katlo nga anak danday di asikog na. Kat, maragsakan ka anak mo, itimpadamag na kan ka. Apay ko maasaan ngay? Agasam, dandani nagsasaruno ti panagsikog na. Wan nga rod. Ngamdat ha. Awan pa yung aging gaita. Adan tulat na Kanon to pay? Awanin Maya. Di kan mang namnama maaddaan tapay iti anak. Di ka kumamat agsao iti kasta Lester. Marikriknak amaaddaan tantumat laang iti anak. Naawanan ako ni tinamnama Maya. Lester. Isa mabaling ka ni. Saanan aday tati pagsaritaan ta. Kuston, masurunak lang. Sa dino man ang ti papanan ni Lester, Maya. Kasla makaungungag. Di nakpay sinungbatan itay damdamagag no papanan na. Nanang, apay, nagapa kayo ka di anak ko. Medyo adala ang di mi nagkinaawatan, nanang. May papanitian niya. Apay ka no ajak matlag si Kugan, nanang. Anya, dayta ti makagapo, no apay asab sa bali ti jar na ita.
Naawanan ka nun itinamnama amaadaan kami pa iti anak. Ay, saan aya nga imbagamot iden nga agpakita kayo iti doktor. Tapno maamuan nyo no asido ti ada diferensya na kada kayo adwa. Namin ano ngayon singasing ko day takan ko nanang. Saan nga imanugot? Awan ka no't diferensya na. Siya ka no't ada diferensya na nanang. Na, kasano ko mamay baga na ti kasta? Kat saan kayo pa'y mata nagpa-check up? Ay, unay lakat ni Lester ang aya. Nanang, hala, sapay ko matamaaw-awatam lata ti ugali ni Lester nakong. Italaang da ita. Anya ti amuyaw, ang mga nudandanikan agsikog. Sapay la kumarod nanang, tapno agbali yung matan ni Lester. Narabyan ka man ng Lester. Nabartag ka pa'y. Awan bibiyang mo. Adabiyang ko, gaputa asawa nak. Apay kasta ka matan. Ada ka di problema? Tamagang pailan. Sika di problema. Katmamam. Apay, anya ti basol ko ken ka, Lester. Di pa'y may payan. Iti anak. Mga taon ngagdundin na ta, ha? Nga maging kita, awan pa pulos mo tiragsak dito yung balay, kaputa awan ti anak ta. Kunakmat ngamin nga agpakita ta iti doktor. Nang di mo mat kayat, tapno maamuan ta no asino ti ada diferensya na kadata. Sino ba ko nga, ha? Sika! Sika, da diferensya na. Sana po no day ta, Lester. Saan ka kumamot nga agsaoy ti kasta? Abay, ha? Masakitan ka? Ha? Isang agsangit ka? Masakitan ka? Ay, tapno, ma'am. Nakakaro pa masaksakitan anak. Gaputak dadata dinak may kan iti anak. Nabayag akup kupikupak ti surun amarikrik na. Gaputa dinak matla maipaayanan iti anak ni Maya manang Emmy. Ngamdimteng ti kanito adjakon nakapagtepel ket imparupakon ken ni Maya ti marikrik na. Kasta unay asangit na iti daydi agundaway. Aklo nagmanang namin ano nga imbaga kanyak ni Maya nga agpa-check up kami. Tapno maamuan no asino kada kami ti ada diferensya na. Ngem nagkadkadak. Tain mulak iti panunot ko ani Maya ti ada diferensya na. Nagtultuloy nga rod ti kasday nga aramid kumanang. Agingga iti kinasarita nakmanen ni nanang. Apay akasta ka mutten anak ko. Ni, apay ayan nanang. Bakit kita may aramidem kan ni Maya? Masaksakitan una igapo iti kastangar aramidem anak ko.
Masaksakitan di asawam. Nanang, saan kong asawa ni Maya? Ta saan kami pa nagkalaysa? Kasta itan ti ibagam, gaputa saan pa'y ang nagsikog. Di mo ka di makita kan marikna no kasano ti panangipatagnakan ka. No talaga patpat ganak. Panagnakan na dayta. Babae ni ti panangipain na kanyak iti anak. Dayta ka dila ang tinapatagkan ka anak ko. Kasano mo ten dagiti nagado a sakripisyo na kan ka. Nanang, Di mo urayan a mauma ni Maya iti kasta nga aramid mo. Nasakit para kan kuan at ipanangiparupam nga iso ti ada diferensya na. Ngam di mo pa'y napanagnakan ti amin. anya pa'y nakamapamanak ti kayat yun, Nanang. Saan ka di pa'y nga umdas ti manon ataw na panagdan nami? Nga maging kayo ta. Awan pa'y anak mi, di pa'y nagsikog. Baliw am ti kasta ka panunutam anak ko. Amangan no agbabawi kanto iti udin na. No mauma ni Maya, amangan no panawan na ka. Nay, apay dagita nagado agargar mo, Maya. Ne, uwin nga agpay sa Maya, balasang ko. Apay, papanam. Pasensya kayo, Nanang. Tatang, ngam nakapag-desisyon ako. Agawid ako niti lugar mi. Anya? Nay, apay nga'y balasang kao. Amo ka din ni Lester na ito nga aramida, Maya. Amangan no sa ulan na kanto kada kami, Maya. Marik na kasan ako napatpat ka ni Lester, Tatang. Nanang, amo nga awan serbikan ko, anak. Kaputa jak may payan iti anak. Balasang kao. Di kayang danag. Amo ka maragsakan lakit di. Namaamuan na pimanaw akon. Ngam anak ko. Di ako nurayan nga ni Lester pa'y timang papanaw kanyak, Nanang. Tatang. Nasaksakit na jarik na. Amo ka siyak timakagapo. Isoman manon nga agawid dito'y ni Lester. Saan ka din nga agbaliw na itapangedeng mo, Maya? Pagkawanan dag. Napatag kayo kanyak, Nanang. Tatang. Awan di makunag kada kayo sipo din yawid nak dito'y ni Lester. Imbilang kayo napod no adadakal ko. Kat narik nakakasta kayo mat kanyak. Maya. Amo kasaanan adumsang di panawan nga ikalay sanak ni Lester, Nanang. Tatang. Isong agpakada ako. Ipatpatag kayo, Nanang. Tatang. Naggapgapwam. Apay nga itakalaan nga agawid. Manong aldaw adi ka nagaw-awid, Lester. Napan kami ti lugar ti kaopisin ng tatang, Nanang. Isong itakla nga nakaawid. Naglaing kan. Kaslaawan asawam nga imbatim dito balay. Di mo pa impakaamukan ni Maya no sa dinaw tayan mo. Anya ti pangipagpagarupam kan kuana. Bambantay? Bayan nyo? Tay bagakan kuana dayta. Asino kumapay ti pangibagaam? Awanan ni Maya. Pinanawan na kan. Nagawi din, ijay lugar da. Oh, di nasayaat. Mayat kit di kasi yung inaramid na.
ka. Anya, nagalasan to galay. Talaga ka di mo ipatpatag ni Maya. Tatang, saan tayo na pagsalitaan pa dita? Nabanugak, kaya't kuntagin na. Ay, Sapay ko ma, tadikan to agbabawi anak ko. Sinayang mo ti panagayatken ka ni Maya. Talaga ka di nga awan planom amang sukon ka ni Maya ijay lugar da Lester. anya kong mga pailaga pa nanang. Nasayat kid ya. Taiso na mismo tinagdisnuda pimanaw. Talaga nagbaliw kan anak ko. Saan da ka pinadakkel nga awan respetom ka dagiti babae? Saan ka kadi ang maikawa nga awanan ni Maya ang mga asikasukan ka? Nanang, may ruwamak to matlaan. Kan may sa, adda kayo mat. Sana problema dayta. Ngam duma ti asawa ang mga sikasukan ka, anak ko. Ibagak manin nanang. Saan ko nga asawa ni Maya? Ta saan kami nagkalaysa? Kan may sa, isumot lang iso. Iso adi kay madanagan. Ay, masak mo't ang tinaturog. Apa nga tadi nakrinig ni Maya. Sigod pa narinig anak. Nakaluto ni Termosar. Maya! Maya! Nakaluto ka din? Maya! Awan gayam. Nalipatak mo ten. Awan gayam ni Maya dito eh. Pimanawan. Apa yung takas titrik na? Kasla birbirokok matikada ni Maya. Wano? May kawak nga talaan. Gapot awanan ti mga asikaso kanyak. Kunak no napan ka nagtrabaho, Lester. Sana kasi kita nanang. Napanamgarod nga'y. Nagsapa ka mo tapi manaw itay bigat. Napanak iti lugar da Maya. Anya, napan ka iti ayan damaya kunam. Hadya tinaramid mo ijay. Kunak man no di mon pagan-ano ni Maya. Nagbiddotak nanang. Takadagiti na palabas nga aldaw. Marik nakakailaw kumatan ni Maya. Birbiro ko tiga dana. Nang runa no, aga po ako iti trabaho. Daytan, di ibagbagakan ka anak ko. Adumteng to ti panawan a pagbabawyam ti kaawanan ni Maya iti denam. Aklo nanang. Naamiris ko na patagayam kanyak ni Maya. Kat pagbabawyak iti nakana, tinaaramid ko kuana. Saan aya nga anak laang ti kalkali ka gumam? Tinapatagkan ka. Iso adi mo pinagan-ano ni Maya, ididi na ka maipaayan iti anak. Nagbiddutak nanang. Saan itan? Talaga patpatgak ni Maya.
Kat, kumusta mat nga rudan ni Maya? Awanan dito Pilipinas ni Maya, nanang. Inala ka no ti kabsat nang agtrab-trabaho di balasyo tao. Anya? Dahita ti puno, nanang. Katita, nakarkaro na mariknak tinalabos sa panagbabawik iti kaawanan ni Maya. Agbababawi ka talaga, nanang. Lester, adamag mo ka din. Ti anya tatang, nasabat ko ni Lanay. Day nga'y kumareyo ka ni Maya. Si Mang Putmut gaya man idika ni kadwa ni Maya. Adan dito'y Pilipinas. Ha? Agpay so tatang? Wan anak ko. Umay ka no agbakasyon. Anya nga'y ti planaw. Dahito yung tinabayag ng orayak, tatang. Di pa nagbakasyon ni Maya. Kaya't ko makita ni Maya, tatang. Ay, kanya pa lang nga ron ti kukuam ngay. Mapan ka na iti lugar da. Masapul ang makapagsarita kayo kan ni Maya, anak ko. Uwan, tatang. Kaya't ko ti dumawat iti pamakawan ka ni Maya. Kaya't ko mga barwanan kami manen. Ay, nasaya at dahi kapanggap mo, Lester. Kaya't milaunay ka ni nanang mo ni Maya. Iso nga aramidam ti amin, anak ka. Uwan, tatang. Kaya't ko panaknakan ngay ayatok pa lang ni Maya. Kalpasan ti mano atawan na kaawan na iti danak. Iso pa lang tayo ayatok nga aging gaita. Ha? Lester, apa yada ka? Maya, pangasim. Pastor ka na kuma. Kaya't ka makasarita. Sige, pumunag ka. Agyaman ak. Agtugaw ka. Agyaman ak, Maya. Anya tigagaram, Lester. Nadamag ko nagawid ka. Iso ngay Maya kadagos. Dahil agon daw ay tinabayagan nga inururay ko, Maya. Lester. Maya, pakawanin na ko, ma. Pagbababawiyak dagiti na aramid ko kun kay di. Ay ayatan ka pa ilang ngaging gaita. Sapay la ko mata mapakawanak. Nabayagan ang napakawan ka, Lester. Sipod pimanawak ijibalayo. Linipat kon amin ang nagbasulam kanyak. Oh. Amo ka saan adata ti para iti tunggal maysa. Maya, saan ka kumagsaw iti kasta? Imbagak mo ten. Ay ayatan ka. Katamok. Ay ayatan nakpailang ngaging gaita. Kinunam mo ten, anapakawan nak saan ka di? Nukas tangarod, mabalinta ti mga barwanan. Juan, pudno ti kunam. Napakawan kan, Lester. Sangit ti maladaga? Ada maladaga di ti balayo? Juan, adda Lester. Ni Baby Angelo dayjay. Anak ko,
Anya? Anak mo? Kunam, Maya? Uwan, Lester. Anak mi iti asawa. Dan asawam? Addan, Lester. Naamamok ti asawak iji balasi utaaw. Nagkalaysa kami matan ijay. Nagbakasyonak, takayat ang makita dananang ti anak mi. Sumarunon to ti asawak intun umay alawas. No kasta. Kasi tinakunakon, napakawan kan, Lester. Katsapay ko ma. Tamasarakam tumatan ti babae nga agbalin akatakunaynay mo iti biyag. Good luck, Lester. Kasla nagtupak ti langit kanyak iti daydi akanito manang Emmy. Kunak no dapay gundaway nga agsinublian kami kani Maya nga maadamat gayaman asawa na. Kasta unay ti panagsidaaw ko, gaput adamot ang anak ni Maya. Iso ang nagpakita ak iti eksperto manang, kat nasaksakit pa'y tinaduktalak. Tati agdadata akinapudno, siyak gayam ti adda diferensya na, iso asaan kami anaaddaan iti anak. Nagkasang apanunutan manang Emmy. No immanugot ak kumaidi iti insingasing ni Maya nga agpa-check up kami, nalabit saan anapasamak kada kami ti kastoy. Nagkalaysa kami kuma, kat da kami matlaeng tinagkatuluyan. Agbabawi akman iti nakana, saanan ang maisublipay ti amin manang. Sapay kumata nakaibati iti adal ti pakasaritaak. Agyaman ak unay, to'y pagayam mo, Lester. Lester, pagayam ko, marikriknak ti saam a marikriknam ita. Ngampud no tinakunam, nga agbabawi ka man, naladawan ti amin. Addan asawa ken anak ni Maya. Ngam di kagdanag pagayam ko. Ta iti panaglabas ti aldaw, mamati ak amaaklon mon tumatlaeng ti amin. Lukatam ti pusom, kat amok, dumtang tumatlaeng ti babae nga agbalin akatakunaynay mo iti biyag. Agbalin ka kumalaengan anaragsak para kani Maya, nga iti na minsan, kat nagbalin apaset ti biyag mo. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Joaquin at Pangasinan. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklangan itinagan a Joaquin, agnanaed kami dito'y Pangasinan. Daytoy a drama ti may sa pagliwliwaan mi, manipod na sarakan mi ti YouTube channel yo. Dua kami laangan kanina nga agbibiyag, manipod pimusay ti amak. Ngam na ikagumaan mi ti amin, tapno makagtengak iti kolehyo. Ngam saan kon nga intuloy, idi nakabiro kak iti trabaho. Siyak nga minan ti breadwinner manang Emmy.
iti ababa sa Rita, sa anak ang nakaturpos iti kolehiyo manang, ngam sapay kuma ta mapagasatan lang ta mapili ang maidrama ti pakasaritaak. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Kumusta ti trabaho, anak ko? Mayat mat nanang. Kasla tagi kurang kung ti sweldok. Makamkamtod tayong aminan iti inaldaw a pagkasapulan tayo. Kasla kayat ko tagaplay iti sabali at trabaho, nanang. Amang ano marigatan ka nga agsapol iti sabali at trabaho, anak ko. Laglagi pa, adi mo intuloy ti panagadal mo. Saan ka nakaturpos? Amo ka narigat agsapol manin iti sabali at trabaho, nanang. Talaga kayat kung tumikat iti pagtrabaho kita. Anya tamutan, nanang. Ang mga nada sabali nga oportunidad a sumangpot ka data. Amom anak ko, suportado ka iti amin a desisyon mo. Ngam di mo ko maliplipatan, anasaysaya at tinatalgad ti pakinaka mo iti pagtrabahawam, ngam tinangato asweldo. Napatag ti trabaho, ngam saan ko maaday ito iti agbalin at ubeng, tapno rumagsak ka. Ken maadaan ka iti komportable a panagbiag. Amok day tananang. Talagang amin nga amkag, asanan nga umanay ti mabirbiro kak para kadata. Amom anak ko, mas napatpatag kanya ka makitkita ka anaragsak, ngam ti anyaman a material a banag. No iti panagkunam ket mas makatulong kan ka ti agbirok iti sabali at trabaho. Suportaan ka iti dayta pangedeng mo, anak ko. Agyaman ak nanang. Agyaman ak iti suportayo kanyak. Amo ka makabiro kakmut lang iti nasaysaya at ken nataltalgad at trabahok. Anak. Iso arugya kon ti agsapol, nanang. Naimbagngal daw yu, sir. Nakitak dahi ta nakapaskilita yan ti pestuyo. Kaya't ko kumataag-apply ti trabaho. Kaya't mo ka di ti mangrugi kas gasoline boy, Barok? When, sir? Okay. Ibagaman kanyak. No apayasi ka ti rumbang apilyek nagtrabaho dito yung gas station ko. Sir, nagagitak nagtrabaho. Ken maanusak ta niya man na rumbang at trabahuak. Ken kang runaan na. Amok tagin 13 kadagiti umaya customer, sir. Ken amok ti makipagay kadakwada. At saka din experience mo agtrabaho iti gasolinaan. Awan pa'y, sir. Iti sigod ang nagtrabahuak. Naparta ka na adal ko ti amin. Gapo iti pa ng sister dagiti kakadwak ijay. Ken nagbalinak makayayo ka dagiti customer. Ken nasursurok amin na trabaho, sir. Kabaglam ka dito ang trabaho iti anyaman nga oras akasapulan da ka. Uwan, sir. Mabalinak ba't nga full time. Ken iti uraan niya nga oras sa masapul dak. Okay lang kanyak, sir. Bueno. Sige. Alaan kan. Anatlagan mo, Barok? Joaquin, sir. Kaano ka di mabali namang rugi? Di uraitan o niya ti kunam. Talaga nga bin nga kurang kami ti tao. O niya, kayat mo? Sige, sir. Kayat ko. Katagyaman na kiti panangawat yung kanyak.
Kumusta nga iti panagbirok mo iti trabaho, anak? Nanang, nakasara ka kon. Nang rugi ak pa nga ro ang nagtrabaho itay. Isa, na ito naladawa ka nagawid. Ha? Kasta ka di anak ko? Nagpartak ka mo na nakasapol iti trabaho. Anya nga'y matatrabaho tinastrek mo, Joaquin. Gasolin boy nanang. Iti dakila gasolin station iti kabangibang nga ili. Ay, kabaulam nga taday ta trabaho, anak ko. Kan anya nga'y nga oras ti trabaho. Mangrugi ak iti alas 5 iti parbangon. Aging ka alas 5 umot lang iti parbangon iti sumarunong aldaw nanang. 24 hours nga minti operation ti gas station. Ang saan mo't kita permanente ti kasi nga oras ko. Iso na lang, anyaman nga oras sa kasapulan dak, sumrekak. Ay na, maragsakan naktadan sa bali at trabahom, anak ko. Ang saan nga ta narigrigat ti kasta nga schedule ti trabahom ita. Akan, kumusta nga iti umuna nga aldaw apa nagtrabahom? Nasayat mo't nanang, suro dagiti kakadwak ijay dagiti rumbang aramidak. Nag-enjoyak nga rod nanang. Ngamin, agdodoma at tao ti nakapulpulapul ko. Ay, basta say-saya atam ti trabaho mo, Joaquin. Kan aganad ka, nang runa no kasta nga ag-duty ka iti rabi Di kay agdanag nanang. Ada security guard mi. Iso na talga di tayan mi. Kasta aya. Ay kat, anya ngay matimakunab kadagiti baro akatrabahuam. Nasisingpot da nanang. Madadaan da mang isuro kang tumulong kanyak. No, adati jak amo may papaniti trabaho mi. Kat si Kangay, okay ka kadilaan. Saan ka unay amabanbanog? Medyo makabannog nanang. Nang runa no adati customer. Ngam na ragsaka kiti trabaho. Ken, amok ang makatulong kanyak tinaikari asweldo kiti makabulan. Ngam jay kanayon ko nga ipalagipkan ka, Joaquin. Napatag ti trabaho. Ngam masapul asalwadam at ti bagim kan ti salunat mo. No adda problema, di ka bumdeng amang ibaga kanyak. Nanang, katagyaman na kiti support tayo. Amok alumag-an basitan ti panagbiag tayo. Gapo iti kabarbaro at trabaho. Anak ko, katsapay ko tagnanayon anaragsak ka iti baro at trabaho. Adaytan ma'am, okay yan. Sigurado ka full tank? Diyak kaya ti mataktak, agdardarasak. Yes ma'am. Ada ka di pa sa bali kaya tiya paaramid? Anya pa'y ko Kas ko may ti windshield cleaning. Wano, i-check tayo ti oil tilugan niyo ma'am. Ay, saanan? Saan ko masapol dayta? Gan ko magdardarasak, saan ka di? Okay ma'am, mabit lang, tinakalaan ti resibo yo. Darasam. Mabit lang ma'am. Ay, anyan, nagsuplada mo tanday ta babae. Ma'am, ato yung resibo yo. Ay, unay mo tanday dya customer. Nalas to ugali na. Ay, talagang agdodoma ti ugali dagiti customer. Ken, nababa ti pagkit-kitanda kada kami ang gasoline boy. Ngam kasi ti kanang ipalagip kanyak ni nanang. Agtali na ida ka na pakumbaba. Nang runa kadagi ti customer. Ken, amo kada ito mo ti tartari gagayan ti boss mi. Tapno madupay ti customer nga umay agpagasolina ditoy.
Kanayon ang mapasamak kanyak ti kasjay iti trabahok manang. Adu dagiti naalas ti ugali da nga agpagasolina. Ngamsaan laeng asyak ti pakapaspasamakan ti kasjay. No di kat uray kadagiti dadumapay akakadwak. Adda dagiti katrabahwak asaan ang makatepel kat masungbatan da dagiti customer. Ngamsyak, jak pulos inaramid manang, gapu iti kanayon nga ipalagip kanyak ni nanang. Ken ti boss mi, amasapul a kanayon ti panagpasensya. Iso nga uray kasano ti kinaalas ti trato kanyak ti customer, jaklatan ikaskaso manang. Ti jakam mo, kanayon gayam apaliiwon nak ni boss, ti akin kukwa iti gasolinaan. Naglabas pa iti panawen, kat medyo nagdanagak, idi kalaat a pinaayaban nak ti akin kukwa iti gasolinaan a pagpapaayak. Sir, pinayabandak ka no? Wen, Joaquin. Ada ngamin importante nga ibagakan ka. Anya, data sir. Oh, relax ka lang. Amom, Joaquin. Iti sumagmamano na bulan na kaadam dito gasolinaan. Nakita ti kinagagat, kanti pa nagbalin mo na respeto kadagiti customer. Nga uray no nababa ti pagkitkitaan daken ka. Kada kayo, kadagiti kakadwam. Sikalang tinapaliw ko asa napulos anang tutop kadagiti naalas ti ugali da a customer. Sir, aramidik lang ti rumbang. Tapno agtali na itinasayat a serbisyo tayo kadagiti customer tayo. Good. Husto day ka. Nakita ko pa iti dedikasyon mo iti trabaho mo, Joaquin. Ket, kaskan ka ti kasapulak unay dito'y negosyo. Gapo iti dayta. Ingkadyan ko adutukan kan ka supervisor iti gasolinaan. Ha? Paiso, sir? Sigurado kayo kaditi dayta, sir? Nabasa yung siguro iti submit ko a resume. Sana ka nakaturpos iti panagadal ko. Undergraduate ak. Wen, saan na nailibak kanyak dayta? Ngam, amo kakabaalam ngay matunan da ito gasolinaan, barok. Kan, patsa kakabaalam ti responsibilidad ti may sa supervisor. Nakita ti potensyal mo, Joaquin. Katambok nga dupay, ti mabalin mo ang maitulong iti dayto ani kusok. Sir? Amo ka na sayat ka tao. Isungag talakak, akabailam tinted ko kan kaaposisyon. Ken, makitak ngamin adakkel di panagraum kan kadagiti katrabahwam nga uray dinanon mula ang ida ditoy. Oh, mayat ka kadiwakin? Sige, sir. Aramidak ti amin tapno nakarkaro pa yung agprogreso to'y negosyo yo. Very good. Amumwakin lakaya kon. Kasapulak matsan ti kadwa kamang imaton iti dayto a negosyo. Katamok ngagbalin ka na saya at nga ehemplo kadagiti kakadwam. Tapno nakarkaro pa ya saya aten dati trabaho da. Agiaman na kiti panagtalik yung kanyak, sir. Ikarik, asaan kayo ang mapahay kadagiti expectations yung kanyak. Aramidag ti amin nakabalak. Tapno sana masayang ti panagtalik yung kanyak.
Nanang, adakon. Ada na pinta sa damag ko para kada kayo. Nay, anya da ita. Kasla naragsak ka asimbang puta, anak ko. Wen nanang, talaga naragsakak. Na-promote ak nanang. Ha? Anya? Na-promote ka? Kunam? Wen nanang, sakti dinutukan ti boss mi amang imaton iti negosyo na gasolinaan. Agpaiso, anak ko. Na, kasanungay napasamak da ita. Kanayon gaya mapalpaliiwan nak ti boss mi nanang. Nang runa, no kasano ka makilangan ka dagiti customer iti gasolinaan. Oray dagiti nalas ti ugali da a customer. Kinabailak ngay handle. Kaya nakita na kano ti dedikasyon ko iti trabahok. Iso kinasarita para iti promosyon ko. Ay na, naragsakak para kan ka, anak ko. Amom ka di aday tati kanayon nga ikararag ko iti Diyos. Asapay kumata dumteng to ti aldaw ama italuka iti pagpapayam. Kat natungpalan dagiti kararag ko, anak ko. Kasladyak pa'y lang arod mamati nanang. Nga maramidag ti amin. Tapno may panaknak ko iti boss mi, asaan na nagkamali anang tad kanyak iti dayta a responsibilidad. Ipanpanakkel ka, Joaquin. Amo ka nagbungan ti kinasaot mo agtrabaho. Ada akla ang dito'y akanayon anak kasuportaken ka, anak ko. Katagyaman naknot kada kayo. Gapo iti kanayon na panang patigmaan nyo kanyak. Gapo iti kanayon na panang bagbagayo kanyak. Da kayo ti inspirasyon ko, nanang. Good morning, ma'am. Si kamanan? Italamanan nga agsubliak dito ang gasolinaan nga si kamanan tinakitak. Ma'am? Sige, i-full tank mo tilugan ko. Mabit lang, ma'am. Ay, jacket ya guray, agdardarasak. Sir, siya konti mga sikasakin ni ma'am. O sige, David. Sayatong ti serbisyom ka ni ma'am, ha? Yes, sir. Sir? Aw-awagam na ito'y gasoline boy, iti sir? Ha? Sorry, ma'am. Ngem ni Sir Joaquin ti boss mi. Anya? Ne, nagbiitan? Kasla ka ano lang day di umay ko dito'y. Kat si kapay tinagkarga ti gasolina tilugan ko. Kasla saan na ka mamati? Agpaiso ti bagbagak, ma'am. Ni Sir Joaquin ti boss mi itan. Okay. Kaslado tinabaliwan dito'y gas station nyo, Puno day ta, ma'am. Tapno na saysayat pa iti maipay may serbisyo kadagiti kas kada kayo a customer mi. Well, nasayat no kasta. Anya tinagan mo itayan? Joaquin, ma'am. Katsapay ko matama kontento kayo iti serbisyo ang maipaay kada kayo ita. Katnamnamaan mi, nga agbalin kayo na regular a customer mi dito'y gasolinaan. Good morning, boss. Pinayabandak ka, no? Wen, Joaquin. At napatangay bagakan ka. Anya day ta, boss. Agmakasunak iti sumagmamanungal daw. Health concern. At ang amin dagiti check up, masapol, may sayang kaniyak. Ha? Ada sakit niyo, boss? Kumusta kayong arudan? Joaquin, tinakpagdanagan. Okay, ak. Makamuka pa lang dito yung gasolinaan. Kahit namnamak, ngagbali na nasaya at ipanang imaton mo iti negosyo. Agyaman na kiti pa nagtalik yung kanyak, boss. Namnamain yung aramidag ti amin nakabailak. Tap nagbali na naanayas ti taray ti negosyo yo. Kabayatan ti kaawan nyo dito eh. Agyaman ak no kasta. Iso ka tinapilik. Tamo ka kabaglam.
Tibilbilin ko kan kawakin. Ngam nukas pangarigan at concern mo. Awagan naklaan, okay? Uwan, boss. Namnamahan nyo. Kataganad kayo ti pa nagbiyahe, boss. Sapay la ko ma. Tagbalin ana sa yati resulta dagiti check up yo. Agyaman na, Joaquin. Naklaatak itinaamwak akasasaad ti boss ko manang Emmy. Ngam manung aldawan anapaliiw ko asabali ti Jarna. Sakit madlaw akas lakim mutong ken agkakapsot. Kat nakumpirma klaeng nga dagayam atalaga ti sakit na, idi nagpakada kanyak apumanaw iti sumagma manung aldaw tapno agpa-check up. Napanawan na nga rod kanyak ti amin a responsibilidad iti gas station manang. Kat ingka gumaak nga inaramid ti amin, tapno tuloy-tuloy tinaanayas nga operation ti gasolinaan. Naglabas ti sumagma mano alawas, agingga idi simmang petmetlaangan ni boss. Ngam panagkitak, kat kaslakim maro ti rikrik naan na. Agingga iti maysa nga aldaw. Sir Joaquin, ni boss, natali mo daw. Anya, umawag kayo at hagos iti ambulansya. Darasin nyo. Imawagan ni Joy, sir. Paumaydan ditoy. Ayan na nga ron ni boss ita. Adda ijay opisina, sir. Tamtimingin da Joy, kandag iti kakadwana. Apagiso, at dahi tanta ambulansya, David. Ala, darasam. Umay ka tamapantay tayan ni boss. Darasam. Kumusta ti trabahom anak? Apay akas la madandanagan ka. Nanang, intaray mo nga minitay ni boss sa ospital. Natali mo daw ito opisina na. Ha? Nay, apay, anya tinapasamak iti boss mo. Diyak mo tamo, nanang. Ngam, manipod si mangpot dito'y, manipod iti pa nagpa-check up na. Nadlaw ko kasla ka na yung nagkakapsot. Amang ano talaga nga adarikrik naan na anak ko. Ay, sapay la kumataawan tinadagsan a sakit na. Naklatak nga rod. Ita ibaga ti kakadwak, anatali mo daw ni boss ko, nanang. Kasasauna ka no ti kaherami. Kalpasan na, kilatlatan na natumba. Naibaglaan na. Tadagos mo tadimtang tinawagan dang ambulansya. Kat anya nga iti ko nadagiti doktor anak ko. Masapol ka na ang ma-check up. Itay medyo simayatan tirik na ni boss. Impilit na ba't tinagawid? Takontakan na kanulangan ti doktor na. Tayson ti makaamukan ko na. Ay sapay la ko mga rud tamaimbagan mo't la adagos anyaman tirikrik naan na. Sapay awan samot dito iti pamilya na. Dahil tangarod kat nanang. Amuyo mo't ten. Balo ti boss ko. Kadagita anak na. Adamot ten pamilyada iti abroad. Iso talagang agmaymaysan ni boss dito Pilipinas. Di namin mapanawan ti negosyo dahi ti dahi di asawa na. Ay na, nagrigat mo't nga rod ati sasaadan ti busyo. Iso asaya atom ti makilangan kan kwa na anak ko. Panunutom laangan nga adda amam anas kan atari patwam. Talaga kas tataramidak nanang. Nang runa kat ti boss ko ti makagapo. No apay nga adda tayo itay-tayan tayo. Oray ti panang taripatok man lang kan kwa na ti maisubad ko kadagiti na ipay na kanyak anasayaat.
Kamusta kayong boss? Anya ti marikrik na yo. Joaquin, ada napateng nga ibagakan ka. Boss? Nadagsan ti sakit ko. Kat diniritsan akong ti doktor ko asaan rin ang maagasan pa'y. Ha? Amok, ken marikrik nak, asaan akong nagbayag, Joaquin. Boss, saan kayo kumamot niya agsawi ti kasta? Tikag danag, Joaquin. Naisagan akong tibakik. Amok, nga umadanin ti panangipulang ko iti bulot ko apyag. Nakasaridak matan dagiti anak ko nga dahil ti abroad may papan iti kasulinaan. Mawan kadakwada ti mayat amang ituloy amang imaton iti negosyo. Boss? Kulada anasaysayat kano ruila ko kulahin. Saan ko kaya mapasamak dahi tawakin? Agsipod ta napatagan yak dahi ito yung negosyo. Tada ito'y tinangbiyag iti pamilyak. Nakaturpos dagiti anak ko kapo iti kasulinaan. Kankarunan iti amin. Dahil siya kasulinaan kapakalaglagi pa iti nagawanan nga asawak. Anya nga ron ti palano yo ita, boss? Napanunot ko apagsalinadan ti kasulinaan. Saan ko nga ilako? Aging nga dak payabihag. Kitawakan ka at tulungan na amang imaton iti kasulinaan. Ha? Panunot na makukwamatan da dyan ni Koso. Boss? Nakita no kasano ngayon patag mo ti trabahom, Joaquin. Nakita no kasano ti panangisakit mo kadagit empleyado. Iswa na sakit para kanyak no mapukawan kayo iti trabaho no ilakok ti kasulinaan. Kaya tiyo asawan, boss? Joaquin, ituloy ta maniharan ti kasulinaan. Kat ikarim ko makanyak ita. Ora mismo. Ita, Joaquin. Ngauray awanak ton. Aramidam ti amin nakapalam. Tapno agtultuloy dahi dyan ni Koso. Kat ibagakan ka. Amin na mapanawak tuno bilang ipatawid ko kan ka, Joaquin. Ha? Gami karim, adi mo baybayan dagiti empleyado. Anya? Joaquin, kaya't ko amang ganti sungbat mo. Nawatam ka di dagiti imbagakan ka. Boss, Jaka mo no. Noon niya ti sawak. Agi ama nak iti dahito yung ngayon payo kanyak. Kat ikarik, boss. Taripatwan kayo na sayat. Kabayatan ti kadayo pa ditoy. Imbilang kayo ng amak, boss. Napatig kayo matin kanyak. Akiyaman na, Joaquin. Kaputi dahil tanang ko itapay lang. Naragsaka ko na mga pulang iti bulot ko abiyag. Kaputamok nga adda itinatalgan nga ima ti kasulinaan. Kastamatan dagiti empleyado. Boss, di kayo kumagsawi ti kasta. Basta ti kayat ko. Agpapigsa kayo ko ma. Tapno napapahawt pa iti panagkadwa tayo.
kinasaunak ni boss. Maipapan iti anya anak ko. Kan kumusta gaya man ti boss mo? Impod no na kanyak ti may papan itinadagsin na sakit na nanang. Kan tipod-pod na kasasaad na sigun kadag iti doktor. Ay, Diyos ko. Nanang, impaimanan kanyak ti gasulinaan. Siya kanon ti makamoy ti amin. Panunutok ka no, akasla kukwak matanday jay. Anya? Day tatagpa iso nanang. Aday paunay-unay na kanyak. Diyak to kumakano baybayan ti gasulinaan. Nang ro na dagiti empleyado. Diyak kano'y palubos, amaawanan day ti trabaho. Nagsaya at matan ti boss mo, anak ko. Talaga na imbaga tao, nanang. Taitilaksi ti kasasad ti salunat na. Ti masakbayan dagiti empleyado ti pampanunutan na. Kastamat ti masakbayak. Iso abayat nga adapay lang nga biyag. Aramidok mo ti amin. Tapno marik na nakasla da pamilya na dito'y nanang. Uwan, anak ko. Aday umat ngamin ti ayan dagiti anak na. Sa anak pa sigurado. Ano, anyan to tagbalin a desisyon da maipapan ka ni boss nanang. Ngam kapayatan nga dapay dito ni boss. Taripat po ka na imbag. Aywanak, kasbukod ko nga ama. Rumbang laeng anak ko. Babaen man laeng iti kasta nga aramidam. Masubadam ti amin a kinaimbag na ken ka. Uwan nga rod nanang. Katagyaman ka iti Diyos, kadagiti parabor nga impaay na ken ka. At ibos mo tinagbalin nga instrumento. Tapno magunod mo amin at artarigagayam iti biyag. Uwan nanang. Diyak to liplipatan day ta. Katagyaman nakngot kada kayo. Tadda kayo kanain namang tartarabay kanyak. Para kada kayo dito baligik nanang. Kastamot na para kada kita agkasapulan iti panggadan. Takas ti kayat ti boss ko. Ti makatulong kami kada kita agkasapulan. Inaramid ko nga rod ti amin nakabaalak anang taripato iti masakit a boss ko manang Emmy. Impaay ko ti amin akasapulan na kasmay sa apudpud no nga anak. Gaputa kayat ko ama iparik na kenkwana nga iso ket saan nga agmaymaysa kadagidi agundaway. Kalpasan ti sumagmamano a bulan, simmangpet ti maysa nga anak ti boss mi dito Pilipinas, ket insurot nan ti boss mi iti Amerika. Ket kas iti kayat na mapasamak, rinaemmet dagiti anak na. Naipatawid nga rod kanyak ti panangimaton iti gasulinaan. Tinungpal ko amin abilin na kanyak maipapan iti intalek na negosyo. Nang runa ti makatulong kadagiti agkasapulan iti panggadan. Kat si papan nakelakmet amang ibaga, anaaddaan pa yan iti branch ti gasulinaan nga intalek na kanyak. Idilaeng kanikadwa bulan manang, naidanon kanyak ti damag apimusayon ti amo mi. Nagsakit arinik nami ti ipupusay ni boss manang. Nang runa ta nagserbi asaan laeng abos kada kami, no diket kaslamay sa nga ama. Nagdakkel abanag tinaibati kanyak a negosyo manang. Ket ingkarik iti bagik,
nga imanihar ko anasaya at tigasulinaan, agingga iti maudi nga anges ko. Pudno gayam ti kunada manang, nga anyaman adawatem iti namarswa, ipaay na, kat mga ramat kadagiti tattao anasaya at ti panagpuspuso da. May saditan day di boss mi, kastamutan ti pamilyana. Kararag ko asapay kumata adupay aparabor ti ipaay ti Diyos, iti naulila a pamilya ti amo mi. Gapu iti kinasaya at da iti padada a tao. Daytoy ti pakasarita ak manang, to'y pagayam mo, Joaquin. Joaquin, pagayam ko, amok nga ado tinaragsakan anakangeg iti pakasaritaam. Nalabit nga ado ti mangipagarop, nga itilaeng pelikula a mapaspasamak ti kastoy. Nga may samanen apam maneknek to'y pakasaritaam, adag iti saan anakapapati apagteng, kat mapaspasamak met iti pudpud no abiyag. Agserbi ko mga inspirasyon kadagiti dumdumngeg daytoy apakasaritaam, tapno ditay liwayan ti kumararag kan agtalag iti namarswa, tapno ipaay na amin at arigagay tayo iti biyag. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, ti biyag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Jerry at tubo ti probinsya ti Leyte. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, awagan naklaangan itinagan a Jerry. Sipud pa'y adaak iti nakayanakan kan dimmakkelak a lugar ijay Leyte, may sakon aman nalon. Mas dao ka siguro manang no ibagak a pagaayat ko adengdenggan dayto a programa, sipud na sarakak ti YouTube channel yo. Tapno di kay marirong agpanunot, Ilocana ngamin tinagbalin nga asawak manang. Iso ang nakasursuro kan makaawatak iti pagsasao nga Iloco. Diyak yung pagarup manang, agapo dito YouTube channel yo, maikanak mo tigundaway amang ibuksilan iti saem, nga intunda dagiti makakanigid a grupo iti pamilyak, nang runa una yan iti kabsat ko. Sapay la ko mga rodmanang, tamaikan mo't iti gundaway ama idrama da iti padas ko, apat siya ka makatulong, tapno mawaknitan ti panunot, dagiti maeng-engganyo ako mapeng, iti grupo, akang runaan akabusor, ti gobyerno. Makabannog ti agtalon, manong. Aganos ta, ading ko. Saan tamot nga na nakaadal gapo itirigat ti biyag? Manong? Sa maysa, masapul at tulungan ta ni nanang amanggad iti pagbiag tayo, ading ko. Tano saan ta tulungan ni nanang? Anyalangan nga iti pagbanagan tayo. Anya nga manong. Awan mabalinta ah. Malangaro din. Ituloy tan taggayag dito italon. Madamdamalaeng napudot ton ti darang ti init, ading ko. Umay kan. Anyat pampanunutom, Jerry. Ni Mac, nanang. Oh, apay di adim. Ada ka di parikot kan kwa na. Madlaw ko ngamin na maupupay ni ti panagtaltalon milaeng, nanang. Nay, saan arumbang alalaengem ti panagtalon, anak ko? Napatag ti papel ti manalon iti komunidad. Tano awan dagiti manalon.
Kasano kumama si kaso dagiti talon. Sa dino nga iti pagtaudan ti kanan dagiti umili. Saan ko matkit di alalaison ti pa nagtalon, nanang? Ipampanakal ko ti pa nagbalin ko aman nalon. Nimak nga ading ko ti pagtanagak. Jerry anak, inauna ka nga adayo ngem iso. Si Kati Rumbeng amang igiyaken kuana, tapno saan ama upay iti panagbalin na aman nalon. Nanang, Laglagi pam anak ko, uray pa'y no agtaltalon kayo laeng ama ko na. Dakkel ti kontribusyon nyo iti komunidad tayo. Day ti imulam iti isip jay adem anak ko. Panagkunak, makatulong dagiti alalaki, manong. kasano ko makatulong da ko ng mak? Agdadata kamong ti makakanigi da grupo da gijay ading ko. Manong, Di ka mamatpati kadakwada mak. Sana makatulong da gijay. awan matdakas na, nudom ngagta kadakwada, san ka di? Anya? Ag-lecture da ka na madamdama. Ay namak, amumot asarong karak no madamdama ni Alice. Isong awan panawon ko adumugitan niya man nga elektur da. Unay kamatan, manong. Mabait laang mat. Nangagmumot yung bagak sanaya. Ada pagnak no madamdama. Sarong karak ni Alice. Iso mabalin ka di mak. Ituloy tan tagtrabaho dito italon tapno masapa amalpasta. Iti kasta sa anak mo't amala daw amang sarong karak ni Alice. Talaga pinaypaiso ni Mak nga adin ko ti di mga giti lecture nga ibagbaga dagi di alalaki. Ang imposible ti ibagbaga dagi di alalaki. Matulungan da kami aman nalon. Kasano ko mga aramidan da day tangay. Kamay sa. Agdadata akabusor ti lintag dagi di. Takamang dakit nga ron ti makakanigi da grupo. Iso kasano ko makatulong da kadagiti kaskada kami aman nalon. Darasagkit din nga dalimanag dagiti rumbang nga iawit ko. Tagawid ako. Diyak ka iti maladaw ang mapanitayan da alis. Namnamaan na ti ipapan ko ijay balay da inton sardam. Iso asa na rumbang nga mataktakak. Baybayaklatan ni makngadin ko adong nga gitan yaman nga ibagpagadag iti alalaki. Basta siyak, nas ka na makaawid akon. Tapno makapagsagana ak mata sumarungkar ka ni Alice inton sardam. Jakman amo manang Emmy, agdadatamat ngamin nga amok ti kinasya sino dagiti lalaki anangeng ganyo iti kabsat ko ngamno apay ajakman lain niya likakanimak. Binaybayak asimurot kandim ngag iti lecture dagiti lalaki nga agdakdakiwas idi ijay lugar mi ijay Leyte. Nalabit anapatpatag nga amang kanyak iti day di akanito ti saritaan mi iti ararogak abalasang iso ajaklatan ingkaskaso ti kukuyog ni Mac kadagijay alalaki. Ti umuna adaras nga isusurot kadakwada ti kabsat kumanang nasunutan pay anasunutan agingga nga idi agbalawak nadlaw ko nga ad-adu pa yan agundaway asumurot kadakwada ti kabsat ko ngem ti kadwa ennak nga aggammulo iti daga ijay talon mi.
Day, kunak man no si marunukan kay jay talon ni Mac nga Adem. Saan mo tanap na pa ni Jenanang? Uray lapim, murawon ti mata ka ng ururay kan kuana. Ngam sana nagpakpakita ije talon. Kat no si marunumot kan kaarimwar itay bigat. Anya? Day tati agpaiso, Jerry. Ani? Napanan na kanunanang. Ijakon din amag anak ko, tati amok, sumarunukang kay jay talon. Kunak no imuna kalaang arimwar ngam iso. Nanang, Napanan nga rudon jay Adem, no saan mo't gayam asim marunukan kay jay talon, anak ko. kaslam mo ko no sa dino tinapanan ni Macnanang. Sa dino, Masigurado kasi murot manenday jay kadagiti lalaking agdakdakiwas. Amang ibagbaga nga isuda ka no ti makatulong kadagiti kas kada kami aman nalon. anya, dagita ilalaki nga ibagbagam akamang ti makakanigid a grupo. Wan nanang. Ay, por Diyos, apay akanayon asumurot kadakwada ni Mac. Kayat na nga mintidom iti lecture da nanang. Iso akanayon na sumurot kadakwada. Anyan, imbis kumamad aba... Hindi, aday tagaya mo di adim anak ko. Ala nanang, siya kun ti makisarita kan kuana. Siya kun ti makam mo. Malaksid ka dagiti inlawlawag ko, adu pa'y ti insurod da kanyak manong. Awan kinapod no dagiti imbagbagada ken kamak. Kasano ko mamatulungan da dagiti manalo na kaskadata, kat masansan nga agdakdakiwas na lang agkalkalapit agbali na kamang da. Manong, dakkel ti panagtala ko kadakwada, makatulong da. Mabalin ka di mak, siyak ti denggam. Imbagak lang arudon nga awan kinapod no dagiti imbagbaga dagiti alalaki. Anya kamatan manong Jerry, kaslaawan pa nang isakit mo kadagiti padata aman nalon. Apay ko mga awan. Manalo nakmet. Isa arumbang lang arud nga isakit ko dagiti kaskadata. Apay nga rod adi ka mamati iti bagbagak. Gaputa imposible dagiti imbagbagada ken kamak. Saan na nakapapati? Kan maysa, di na kun matultulungan ni Jitalon, gaputa kanayon na makikuyog ka kadagiti alalaki. Kasano lang ti panagbiag tayo no kastaka. Laglagi pa madatalaan ti katulungan ni nanang amanggad para iti pamilya tayo. Para kadagiti inaudi akakabsat ta. Iso asapay la kumat, agamiris ka mak. Tulungan na nga agamuloy ti daga iti talon. Dahil ti rumbang nga si kasunta. Saan ka taday ta sumursurot kalatan kadagiti alalaking agdakdakiwas nga kalkalapit agbali na kamang da. Tulungan na kiti talon. Apay nga Jerry, di kay mo ton agsasaong agkabsat. Anyat mapaspasamak kada kayo aya. No siyak nanang, awan ti dakas sa mapaspasama kanyak. Ni Mac ti kasarita yo. Tunggal ganda at kakasarita jay adim. Kanayon nga ibaga na nga awan ti dakas ang mapaspasamak kada kayo adwa anak ko. Anya katawanin nanang. Di ka magsasao, gapot adyak magustuhan tar aramidin na kanayon na sumurot kadagiti lalaki. Di nak matulungan na napulo si Jetalon. Saan na nakasida kanayon na dua kami ang mapanititalon na napanawan day di tatang. Anak ko. Sipod na rugyan ng tidimag iti lecture dagiti alalaki. Awanin. Kanayon lata na sumursurot kadakwada. Anyan ti mapaspasamak kada kayong agkabsat. Naalas mo't kat amakit-kita dagiti inaudi akakabsat yo nga adda saan nyo apagkinkin na awatan adwa ka ni Mac. Nanang. Sang kaibagakken ka anak ko, sikat ti inauna, iso asik ako mga ruti rumbang ang makaawat. Kanayon mo takas tatararamidag nanang. Ngam na labusan ni Mac. Un-unaan nan ti panakikuyukuyog na kadagiti alalaki ngam titulungan na kumay talon. Iso atap no maliklikan ti kanayon na panagsubang mi adwa. Ken tapno sana makita dagiti inaudi akakabsat mi tanyaman na saan mi apagkinawatan.
Agtalinaadak pa lang iti kalapaw tayo iti taltalon nanang. Saanak pa lang agawid ditoy. Dandanin makabulan ti kaadak dito'y kalapaw mi dito'y talon. Nga manipod mayak dito'y. Saan pa Apollo sa nagpakpakita kanyak ni Mac nga ading ko. Talaga binaybayan na nasisyak lang ti agasikaso dito'y talon. Di na kong tinulungan. Siguro, day talatan sumursurot kadag di alalaki ti kukuin na. Di na pa in mapanunit ti umay mang tulong kanyak dito'y talon na napanawan day di amami. Makaamo ni makita nyaman na kayat na. Di nanto mauray ng agpakpakaasi akin kuha nang umay naktulungan dito'y talon. Kabaglakmot nga si kasun ti talon mi. Iso asa anak to Apulos nga umasidagkan kuha na nga agkid daw iti tulong. Saan Apulos? Nagsakit tinakam kanyak ni Mac nga ading ko, idi imbagak nga awan tinasaya at amagimulan na, iti panakikuykuyog na kadagiti makakanigid a grupo manang. Nga maklunat, nga ad-adapay ti panagsakit tinakam ko, idi saanan ang nagparparang Apulos ni Mac ijay talon. Kat impatudun nalatan kanyak ti panaggamulo iti daga, aka kaiso na akatulungan ti inak para iti inaldaw a panagbiag mi. Siyakmet, gaputa inauna ng iso, ad-addan asa anak a nagpakumbaba, nang runakat amukmet akabailak nga asikaswan ti talon mi. Sumagmamano abulan asa anak a nagpakpakita iji balay mi manang, kat nagtaltali na edaklaeng iti kalapaw mi iji talon. Aging ga, idiing kadeng ko ti agawiden, tapno umiliwak met kadananang, ken kadagiti kakabsat ko. Anya jay kunayo nanang? No kasano ti kabayag ti panagnaed mo iti kalapaw tayo ijay talon. Isumutan ti kabayag ti saan a panagawid ni Mac nga ading mo anak ko. Anya? Dayta ti agpaiso. Kat tinaudi adamag ko maipapankan ko ana. Talaga asimurutan iti makakanigid a grupo nga imapon iti kabambantayan. Anya? No kasta, talaga pinatuloy na tinakikapang iti makakanigid a grupo? Wan anak, katika kaiso na laangan a pamuspusan, tapno maamwak ti mapaspasamak ijay adem. No makasaritak dagiti kakalugaran tayo nga agan anop ijay bantay. Nawayada ngamin a makapan ijay, tasaan mo't idaadang dagiti lalaki nga da ijay. Pakaironudan da ngamin idananang. Nakarkar, nakasuron ko ti kabsat ko, kapoy ti inaramid na. Hanggang anya, Jerry. Madanaga para kan kuana nanang. Madanaga na kiti nagbalin a desisyon ni Mac kasi murot iti makakanigid a grupo. Itapay laeng, rumbang nga isagana tayo ti bagi tayo. Tama nga no kalat-latan na madamag tayo, ana isagmak ni Mac kaputa na paengkwentro da kadagiti militar.
man amo anak ko. Madandanaga-anak. Agtib-tibayo ak. Ha? Apay ngamin nanang. Saan mapunas iti isip ko ni manong mo amak? Anya? Wan nga agpayso nanang. Kumusta nga tan ni Manong Mac? Hey, jak amo anak. Jak amo. Ngam idi pa'y kalman asaan mapunas iti isip ko ni manong mo amak. Am kakamangan no adadakas napasamak kan kwa na. Ala, saan kayo nga agsao iti kasta nanang? Ay, yadadayo ko matiapo. Sapay la kumata. Ha? Ne, anya day ta nagsardang iti batog anak. Lugan ti pulis nanang? Anya, ne, apay nga ta. Anya ti gagara dagiti pulis. Agyaman nalpas ko amin ng dagiti trabaho diti talon. Nabubuntas ti busel dagiti mula kita dito eh. Masapula ka na yun na masuknalak. Tapnawan ti makalusot a peste. Jerry! Timog ni nanang day siya. Jerry! Kanya nga ta tinapasamak. Apay akilat nga may dito'y talon ni nanang kat agdadaras pa eh. Tinasaya at sabtaklangan. Anya jay kunayo nanang. Awanan jay adim. Natayon ni Mac anak ko. Anya, kasano napasamok na ita? Nakamuan nyo. Kagap-gapo nagiti pulis si jay balay anak ko. Isuda tinagipakamoy ti amin. Diyos ko. Pangasim anak, kayo ganak ijay morgue. Anda ka no ijay tibang kay jay adim. Pangasim, Jerry. Oo, nanang. Sige nga ron. Mapantayo dyan itamot lang. Umay kayon. Sir, anya ti napasama kiti kabsat ko. Rumrumwari ti investigasyon mi. At ang itipada na mutla nga rebelde tinanggudas kan kuana. Anya? Nag-imbestigar kami tinakapasamakan ti insidente. Nagdamag-damag kami kadagitagindag ijay. Ato tinakakita iti napasama kabsaat. Talaga nga yung gagaragayam dagiti rebelde tinanggudas kan kuana. Iti sangwanan dagitagindag ijay. Tapno saan da ka natuladan ti aramid ti kabsat mo? Sir, mati kawak. Nabayag saan may nakita ti kabsat ko. Sigun iti amumi. Naawi sa kimapeng ka dagiti rebelde. Nalukoy da kumapeng ka dakwada. Kasano nga rin nga isuda mo't ti makagapo iti napagteng na. Kapsaat, sigun iti salaysay dagiti witness. Sakbaya pinapatay dati kabsat mo. Pagpudpudnuan da, no isukat espiya dagiti soldado. Anya? Sinuspetsada nga espiya dagiti soldado ti kabsat mo. Isu asinentensyaan da. Kadamo tayo amin. Kadagiti rebelde. Patay ti sentensya dagiti pagatapan da nga espiya dagiti soldado.
Nagsakit a panunutan man ng Emmy. Tigayam manggibus iti biyag ti kabsat ko, kat timot laang mismo a grupo ang nakaawisan na ako mapengan. Gapu ka dagiti karida nga ilaban da kampay idi ti karbengan dagiti nakakaasi aman nalon akas kada kami. Aklunak manang, nakarkaro pay ngem iti marikrik nak asakit, ti makitak nga inaldaw nga agladladingit, kan agsangsangit ti inak, gapu iti napasamak iti kabsat ko. Rinik nana iti nakana ti napagteng day dimak, kat ti kasakitan manang, gapu iti napalalo a panagladingit ti inak, kinettel na ti bukod na abiyag. Awanan ti sabali nga amok arason, no apay nga inaramid na ti kasjay, no saan at tinapagteng ti kabsat ko. Ad-addan arimswa ti gurak kadagiti makakanigid a grupo manang. Iso nga inggaed ko tinagtalon, tapno mapagadal ko dagiti kakabsat ko. Kat saan da a maipada kada kami iti daydimak, nga awan nagadalan na. Iso analakaan na alilaw dayjay a grupo ti kabsat ko. Wan manang, ti kaawan ti edukasyon ti maysa kadagiti kang runaan a makagapo, no apay nga adu ti maalalilaw iti nasamit a panagsarsarita dagiti awanan bain nga itta ti kagimungan. Iso asapay lakuma takadagiti dumdungeg, agamiris kayo a naimbag, di kay agpa-impluensya wenno paalilaw kadagiti makakanigid a grupo, ta sigurado a madadael laeng ti masakbayan nyo. Tuy pagayam mo, Jerry. Jerry, anyan ang nagkasang tinagbalin apadas mo pagayam ko. Napalalo tinapasaram asaem. Saem at ipudpud no arason, kat dagiti manangalilaw nga inawagam iti itta ti kagimungan. Mamatiak nga agbalin nga inspirasyon daytoy insalaysay mo, tapno mawaknitan ti isip dagiti dumdumngeg itaakan ito, amakulkulaapan ti isip da, gapu iti panangawis dagiti makakanigid a grupo. Agbalin tayo kumaanatibker, kat saan tayo apaalilaw. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Mapunas dito'y lagi. Naglabas asaan kan panubo, liday kan ragsa, isu